Mae peidio siafio armpits yn iawn hefo fi. Dwi ddim yn siafio dan yn concealia, achos does o ddim digon o amser yn y dydd i fi fod yn siafio nhw bob dydd pan maen nhw'n tyfu nôl y diwrnod wedyn. Yn yr haf, dwi yn siafio'n coesa achos dwi'n licio'r ffordd maen nhw'n sgleinio yn yr haul a pa mor llyfn maen nhw'n teimlo. Ond mae hynna achos o sut dwi'n teimlo am yng nghorff, ddim achos bod yna bobl allan y fanna yn gwneud i fi deimlo fel dylsa fi wneud rhywbeth efo nghorff. Mae mam yn meddwl bod o'n disgusting, sydd yn reswm arall pam dwi ddim yn siafio'n concealia. Dwi'n teimlo'n really sexy. Dwi'n gwybod am ffaith bod yna loads o bobl eraill yn meddwl bod fi'n sexy. Mae'n nghariad i meddwl bod fi'n rebel, a nes i ddim cael trafferth gael gadael yna fo bod gan fi blew dan i'n concealia. Felly dwi'n mynd i stopio siafio. Dwi'n mynd beirniadu pobl eraill, gewch chi wneud be bynnag da chi eisiau fo'ch cyrff. A dyna di'r peth pwysig, rili. Bod dynion a merchaid yn gallu siafio neu ddim siafio neu wneud be bynnag ffwc nhw eisiau. Diolch fawr iawn. Be 'di'ch barn am y blogaidd chi? Rhowch eich sylwadau isod.